perlu do adong dukungan ni ruas merespon gagasan na dengan unang masabe aka persoalan di tengah-tengah di kuliah. Unang adong hata namadok ay toy ma ngalomo-lomo niya kasi tuay be. Dang dilibat to behita ruason nina na deba. Nangakaluan ni huria pe iko pemimpin na dinggam maibana. Naulu pasahaton kepercayaan do tanggung jawab to aka parhubas do aka ruas ni huria nani uluron na dungi mau luduk songoni pemimpini jala dinggan aka pengurusna jala tahu aka ruasna mangulahon obartu tanggung jawab na pinasa na tuibana dinggam mengardalan ima administrasi ni gereja diaka pengelolaan diaka pokubasyon dinggam ma aman damai sejahtera masalu na karuas nuria